Asia Pacific Master Games along bronze medalist Rajen Rongpi aphan karcho. Karbi Anglong along ta Ayushman Bharat kepangchengji aphan sai kedeng. Tarabasa Morning Glory Academy along spray machines keron lapen sai katiki ahin cherok tok amei kepadopon. Kardom, News Time along pen neli Wilburn Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. Non hejong Malaysia Penang along kepamanpon Asia Pacific Master Games along bronze medal kelongdun abangphu Rajen Rongpi aphan Chiti niphai 23 arni adap porphai 8 apor malom Anil Tokbi lapen Kari Kramsapi atum hem isi karchodam abirta KAT News asai hem along birta nangle. Kedamtang arni Anil Tokbi atum hem isi Asia Pacific Master Games Penang Malaysia along kepathu kedunji laphan Rajen Rongpi aphan kerap pajirdun. Rajen Rongpi kepathudun pen ingdeng kethom anong-e kelongdun aphi setame Rajen Rongpi lapen achor Sunita Beypi atum aphan ning kangsam lapen ning karong chipidunsi Anil Tokbi atum hem isi atum pen choran esan ta chorapet pusi bronze medalist Rongpi pen pachini. Lapen kanghon nangkepidun lapen ning nangkepathidun atum aphan kaike seta ning along do. Kevangjilang arni seta ning nangkepathidun lapen ansose nangkacherapdun thekji aphansi puthot choningri padoponlo puta Rongpi asarkho pen ningjeponthu. Karbi Anglong Autonomous Council lapen District Administration atum penta pini Ayushman Bharat amo kedengponji aphan sai angdeng chepadengponlo. Bharat palavir along pachetongdun pen pini Karbi Anglong along ta Ayushman Bharat mate Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana kepangchengji aphan chesikponlo. Laso akimi avarsai kangpuji adim Diphu Circuit House alongsi tirikam pen pathikpon. Adap 10 apor pen kechengji asai nerlo 12 Rajdeep pen arni tili 145 apor an Prime Minister pen Ayushman Bharat pangchengponji. Ladak aphi district apharman Ayushman Bharat alo ronponji. Ladak kachiniji aphan chethanme, laso alo mate card along abangphu bangphi atum lakh 5 tangka dihin kerap longji. Karbi Farmers Association atum pen patirpiponsi Tarabasa Morning Glory Academy along Chiti niphai 23 arni spray machine keron lapen sai katiki arat aphan cherok tok amei kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Labangso ajai mek along Karbi Farmers Association Central Committee amaiphu chunbang lapen Tarabasa Sub Branch amaiphu chunbang atum pen katiki ahin mate katiki arat atum aphan cherok tok amei kepadopon lapen spray machine setame keronpon pado. Kadokave pen bang 8 kep sai katiki bangphu atum labangso amei along chetongdunsi bai mesen pen pajutponlo pusi birta ripdunlo. Non malomso apor aphan birta mo ingthu panik sina. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435 925 116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dilaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 97748 73915, 7896 169021 or 9957 988 008. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Karbi Anglong Nehru Yuva Kendra pen Chiti 22 arni Diphu methang asai hem along Riso Terang mate Youth Club kangthurji aphan chingvai chingsai pon. Karbi Anglong Nehru Yuva Kendra pen Riso Terang kepachingthurji aphan saimo dengsi Chiti 22 arni Diphu along kedo methang asai hem along isi mei pado. Mei along Karbi Anglong Mountaineering Association atum chetongdun pen Riso Terang kachingthurji aputhak chingvaidun. Howraghat LA Constituency MLA arideng pen Chiti 22 arni Dendakhat Moisu Ingti arong along kekim jutang hem mate Cultural Hall ingpu pontanglo. Ningkan 2017-18 MLA Local Area Development Scheme pen Dendakhat Moisu Ingti arong along kekim jutang ahem mate Cultural Hall Chiti 22 arni MLA Joyram Engleng arideng pen ingpusi rat aphan panong. Hem kimi kangpu along VDC amaiphu Khogen Tisso, Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Kangbura Tokbi, BJP Samelangso Block Mondol amaiphu Chandra Sing Ingti lapen Moisu Ingti lapen Pharkong Ingti arong aso chetongdun. Birta abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.